kangge ngelajengaken pengaosan tafsir surah Kahfi ayat kali doso. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika a'tarna 'alaihim liya'lamu anna wa'dallahi haqqun wa anna as-sa'ata la rayba fiha idh yatanaza'una bainahum amrahum faqalu banu 'alaihim bunyanan rabbuhum a'lamu bihim qala alladhina ghalabu 'ala amrihim lanattakhidanna 'alaihim masjida sayaquluna salasatu rabi'uhum qalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum ويقولون خمسة سادسهم قلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم قلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبشر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم وأنا على ذلك من الشاهدين. Kita ceritane Ashabul Kahfi, ceritane di Allah apa tujuane innahu iyadahu. Jadi setelah tani bangkit saking film ini
Wa kadzalika a'tsarna 'alaihim liya'lamu anna wa'dallahi haqqun. Jadi diperlihatkan kama basnaum aksarna. Jadi membangkitkan orang-orang pemuda sing film 300 tahun lebih. Niki memperlihatkan atlaqna alaihim. Aku perlihatkan contoh-contoh kebangkitan dari kubur. Contoh-contoh kebangkitan dari kubur lek visi wong iso balik maneh. Bukan hanya ruhnya saja, tapi fisiknya iso balik maneh. Bayang lho 300 lebih. Turu gak kerosok, ternyata fisiknya panjang, gak berubah. Ini menampakkan, jadi cerita kahfi ini meyakinkan kululan panjenengan, lek Allah kehendak, kululan panjenengan panjang oleh. Ini menandakan cek yakin, ini menandakan wong kafir, wong mukmin, lek wong kafir yo pancen kafir, malah tambah ae gak percaya, tapi lek wong mukmin tambah ya, tambah yakin. Kalau pikiran tambah yakin, loh, dan lek cerita ni kahfi. Tambah yakin. Ini foto video ini, loh. Aduh bila. Jadi kayak dongeng temenan lega iman gitu. Kayak dongeng temenan lega iman. Jadi pancet, fisik pancet. Sing berubah ini malah lingkungan ini, kebutuhan ini, panganan ini, daerah negara ini berubah. Zaman ini berubah, pada ini bekas belas pun. Liya'lamu anna wa'dallahi haqqun. Ini memastikan, Allah memastikan. Menungso iku kaum iku lho sing kafir, sing mukmin kafir, cek ero bahwasanya wa'dallahi haqqun. Janji Allah niku nyata. Pasti, pasti. Janji Allah pasti napa? Pasti niku mati ini, mati ini pasti. Lan napa namanya? Menghidupkan orang mati yo pasti. Wa anna sa'ata la raiba fiha. Dan hari kiamat, kematian hari kiamat itu tidak diragukan lagi. Jadi buatan ragu malih lek enten hari kiamat dengan cerita. Maksud ini ku salah satu cerita surah Kahfi. Cara cerita pemuda sing ngungsi teng guwa niki memastikan malih, wah memalih. Idza tanaza'una bainahum amrahum. Terus enek malih perdebatan. Jadi wong nabi menungso niki wis kaane perdebatan beda wae. Nabi menungso niki pasti berbeda. Ya tanaza'una. Napa perbedaan wong mukmin di wong kafir? Urusan pemuda ini. Jadi gua niki jadi perebutan. Jadi ketika ini ditampakkan pemuda-pemuda yang tidurnya sudah 300 tahun lebih, ternyata pancet kayak ngoten gak ini perubahan, ada menjadi hal-hal yang menakjubkan di tengah-tengah masyarakat di kalangan kaum mukmin perpuniku. Ada nopo? Saling mengklaim, paham ini? Saling mengklaim, nopo? Saling ngaku. Oh ini pemuda agamaku. Dek cari sing mukmin, oh ini pemuda sing iman, berarti fotografi. Nopo maksudnya di gua itu ditutup bangun. Jadi dijadikan monumen. Jadi rebutan jadi nopo. Lek sakniki niku ngambil merah niku. Paham sih? Lek sakniki rebutan golek jeneng. Lek wong muslim wis bangun masjid krana iki wong iman. Lek sing nopo Nasrani, oh iki bangun gereja. Gampang sinagog nek wong Yahudi. Jadi mengklaim wonten rebutan. Dia tanah zauna. Cuma karena terraja di waktu niku muslim akhirnya dibangunlah masjid. Tempat kahfi ini udah ditutup. Kerana balik malih turu malih ngoten. Ceritane niku ngoten. Balik ketika Sumerep medal tempekan yang namanya Tamliho sing paling tua niku. Medal tempekan belanja golek makanan terus krungu. Jadi menapa cerita nampak no uang kayak ini cerita saya punya raja kayak niku. Ada dianggap wong gendeng, wong kasarani lah kasarani. Wong teng urip teng zaman sien kono wong pancet awake belum ngoten terus ngaku aku wis urip iki lho. Di tahun 1000 biyen. Saiki wis tahun 2000 atau tahun 1000 Hijriah. Saiki wis 1444. Terus ngaku tiang sing urip 1000 tahun kemarin ini.
400 tahun kemarin ngaku dugi sakniki pancen enom padha piawawan. Gawa duit gak padha gawa duit niki. Tapi nek wong sakniki kaya langsung percaya, saksi sakti lagi, langsung melok. Paham ya? Sakniki keraten gampang percaya. Lek zaman kan mboten iki waduh gendeng wong iki. Wong barang iki are dijak, mereng jadi terkenal teng kota niku terkenal, teng negara niku terkenal, are raja iki manggil. Are dipanggil, are digowo teng guwa niku raja iki. Ternyata gak iso wis aku dhewe sing mlebu. Iki cerita, salah satu versi cerita tafsir nih. Jadi masuk diundang, kaget raja ini, itu muslim raja ini. Awalnya raja ini muslim, tapi kurang yakin kebangkitan dari kubur. Ceritanya ngono. Hari raja boleh dipanggil lah masuk, terus mantun ketemu raja ini. Dan setelah yakin raja ini perbedaan ini itu apa? Orang-orang kafir ini melekat malih, bukan berbaur kali orang kafir. Tetap beribadah di dalam mulut. Jadi bukan semawur ini tentang tafsir Qurtubi yang menceritakan orang kembali ternyata wakilah di dari kuburan ini ashabul kahfi ini. Wakilah ternyata ashabul kahfi ini hidup ngantosani. Bahkan dalam tafsir Qurtubi ini akan melakukan haji bersama Nabi Isa. Iki cerita. Makanya saya cerita sing kepeter niku ketika Muawiyah dan Ibnu Abbas lewat di Gua Kahfi niku, eni wong penasaran kate mriku ternyata eni angin sing kuat. Boten saged ningali hakikatnya ana apa asline Gua Kahfi. Ngantos sakniki. Jadi gak kuat ya, tempat serem lah dari ngoten. Tempat boten saged dijangkau menungso biasa. Nggih wallahu a'lam. Napa niku ngewong nabi niki napa? Cerita teng hadis. Tapi niku hadis Nabi. Teng hadis Nabi meskipun hadis kualitasnya boten dhaif. Iki mek cerita lho. Jadi perdebatan dibangun masjid apa dibangun gereja. Faqalu no, orang-orang kafir mau faqalu alai bunyana. Tak tutup iki gua ini tak tutup bangunan jadi monumen dari wong kafir dibangun gereja. Rabbul a'lamu bihim. Tuhan mau lebih paham, lebih tahu tentang apa yang dimaksud dari nama ini mutanasiin gitu disebut zaman perbedaan antara wong mukmin dan wong kafir. Alladzina kanu fi zamanil mulki Biyadrus, namanya Biyadrus. Raja ini namanya Biyadrus, namanya laki-laki yang soleh. Qala alladziina walabu ala amrihim lanattahidanna alaihim masjidan. Dan orang-orang yang menguasai, maksudnya yang menjadi pemerintah, walabu niku ala amri. Jadi raja nih orang-orang mukmin. Niki lanattahidanna alaihim masjidan. Jadi sing setunggal ingin bangun tempat ibadah keyakinan dhewe kayak gereja niku atau sinagog niku, lek sing mukmin akan dibangun masjid. Hari ini perdebatan yusolli fi wa ma'nada ala babil kahfi. Jadi untuk dijadikan tempat sholat dan berada di pintu kahfi. Jadi perdebatan ini tentang mriku. Jadi pokoknya ini kepomawon sing terkenal ngantos sakniki wis direbut. Jadi rebutan. Mulai sih. Jadi kalau dengan lek ngaji Quran sumerep cerita-cerita ngoten tiang sakniki yo rami gegeran wis mulai Paham ya? Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi gak usah kaget. Saya kuluna salah satu rabiuhum kalbuhum. Niki man ngiro-ngiro ning wong niku nyongko. Mutanasiun fi adadi jumlah ini berbeda-beda. Jumlahnya berbeda-beda. Piro di zaman Nabi sing diperdebatkan orang Yahudi, orang Nasrani dan umat mukmin, muslim ini beda-beda. Ini sing mengatakan 3-4 kali anjing. Ini kelompok lain mengatakan 5. Si pemuda si mungsi ini pun. Ini sing mengatakan kelompok yang lain 5-6 kali anjing. Dan dia mengira, ngomong duga tanpa ada ilmu, hanya ngiro-ngiro. Paham?
Wa yaquluna la mu'min ngomong sab'atun wa saminuhum kalbuhum. Sedangkan orang mukmin ngomong nopo dau 7 dan 8 kali anjing. Jadi terus Ibnu Abbas lebih sing serak sab'atun ini. Jadi orang-orang mukmin sing ngomong 7 ya Nabi Muhammad terus sing dikuatno oleh Ibnu Abbas. Kul katakan Muhammad. Jadi ketika orang mukmin, orang Yahudi, orang Nasrani menceritakan perbedaan-perbedaan jumlah pemuda-pemuda kafir ini, Allah menurunkan wahyu kul. Katakan Muhammad, Rabbi a'lamu bi'iddatihim. Katakan Muhammad, Allah yang lebih tahu jumlahnya ashabul kahf. Ma ya'lamuhum illa qalil. Tidak ada orang yang tahu jumlah pastinya kecuali hanya sedikit. Amin. Mik siti rum, sing rum titik tok. Sinten? Ya Nabi Muhammad kali sinten? Ibnu Abbas. Ibnu Abbas nafsiri ayat ini. Ana qala Ibnu Abbas ana minal qalil. Aku termasuk golongan yang sedikit itu kata Ibnu Abbas. Paham nggih? Jadi Ibnu Abbas niki ngaku awake dhewe. Karena napa pancen wis oleh doa Nabi langsung. Nek kula pinya aja niru-niru. Aku termasuk sing bagian sing alim. Paham nggih? Boten angsal Ibnu Abbas pancen langsung asal doa dari Nabi. Jadi tidak ada yang tahu katakan Muhammad kepada mereka yang berbeda ngomong jumlahi ashabul kahfi. Piro jumlahi? Tidak ada yang tahu kecuali titik. Kata Allah. Kata Ibnu Abbas, aku termasuk golongan yang sedikit. Maka Ibnu Abbas meyakini jumlahi itu 8 kali anjing. Iki sing sohe pun nggih. Sing sohe. Jadi jumlah sinten mawon jumlah sing 7 niku kata namine muslamina. Maksalamina, tamliho, wa martunis, wa nainus, wa sarbulis, wa dunuwanis. Waduh niki nama-nama bundi. Jeneng-jeneng. Falyas tati Yunus. Arab Iki senes Arab mah. Nami anjing Kitmir. Ini sing namanya Hamron. Ini yang namanya Mali Royan. Kakak iki perbedaan. Sing terkenal niku Kitmir. Anjingnya ashabul kahfi. Dan niki termasuk nopo? Niki termasuk nopo keistimewaan menjadi perdebatan di kalangan umat Syiah. Ya kula lan panjenengan derek sing tafsirani Ibnu Abbas. Fala tumari fihim illa mira'an dhahira. Wala tumari fihim illa mira'an dhahira, dan dia tidak berdebat kecuali hanya Fala tumari fihim illa mira'an dhahira. Gimana jadi? Wes enggak usah debat Muhammad kecuali apa yang sedang turunkan. Wes milo Quran ini. Ini milo pun wala tastafti fihim. Wes ojo golek fatwa dari maksudnya ojo ngambil ceritanya wong Yahudi dan Nasrani. Kelihatan banyak versi. Orang-orang ulama Yahudi ya cerita. Ulama-ulama Nasrani ya cerita. Ini ning kitabku ngono. Jadi ngadu podo kita. Jadi lek sing Yahudi bener. Tapi di Allah wis dibilang fala tumari wis ojo debat kecuali apa yang telah saya jelaskan kepada engkau. Jadi ojo ngomong jumlah piro ngoten. Tapi yang jelas Ibnu Abbas kecuali sedikit ini maka Ibnu Abbas mengatakan 7 itu sing pasti ya Ibnu Abbas. Wala tastaftihi minhum ahada. Ojo kanslet masalah wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika wada illa ayyasha Allah wa qur rabbaka idza nasita wa qul asa ayyahdiyani rabbi li aqraba min hada rasada. Niki nopo dijelaskan kali Allah wala taqulanna. Niki al asbabun nuzul ngoten. Wong lek kate nglampahi napa-napa, janji napa-napa kudu ngomong insyaallah. Dan Nabi Muhammad ketika dituntut oleh rombongan orang-orang kafir niki, ketika belajar kepada orang Yahudi Madinah, Ken tanya ke Nabi Muhammad ceritanya tentang ashabul kahfi, ceritanya tentang Ruh, ceritanya tentang Dzulqarnain. Lebih Nabi Muhammad langsung dijawab, "Yo wis menita cerita, tak cerita nih."
Insya Allah, nggak ngomong insya Allah. Besok aku tak cerita namanya. Ini fa'ilun dari kawadah. Jadi besok akan bercerita kata Allah. Ternyata nopo, langsung Allah tidak menurunkan wahyu 15 hari. Karena dia tidak turun wahyu, rame. Oh, dia Nabi Muhammad gak tahu koro. Ya. Nabi Muhammad selalu tepat janji. Sampai 15 hari gak turun wahyu. Hari nopo? Hari langsung dapat teguran dari Allah. Ini fa'idun dalika wala taqulanna. Itu Muhammad iki teguran teng Nabi Muhammad dan pelajaran kangge kula lan panjenengan. Setiap nopo-nopo janji besok mangke mawon kula panjenengan ngomong insyaallah. Kapan lek lali yo nopo lek lali. Buat kurang baka ida nasita. Jadi setahun atau sampai selesai bukan masalah. Paham deh. Kalau pikiran wis sak jam atau anu iki beda ulama. Kapan insyaallah itu terputusnya yang dianggap setahun lek lali gak masalah. Mantul boten lek iling langsung insyaallah. Umpamane kan saat ini ngomong lali kate ngomong insyaallah. Mangke ero apa lali iling langsung insyaallah. Atau besok ilingi atau 10 hari mali ilingi. Kate ngomong insyaallah lali sakniki. Oleh telur dino iling kok aku iki durung ngomong insyaallah, marani nang wong iki. Insyaallah kan. Paham nggih? Nomor kesunahan atau kewajiban sih tetap diberlakukan. Ini mana sih ulama mengatakan sebelum ada pembicaraan lali. Jadi pembicaraan lain sudah dianggap. Tapi belok sih ente mau lepas lali terus kecuali disengaja. Dan Nabi Muhammad tentang niki lali, napa boten ngomong, tak lali wallahu a'lam. Boten ngomong insyaallah dengan yakinnya Nabi Muhammad niki akan menceritakan tentang Ashabul Kahfi. Niki sami kejadian, bukan hanya tentang Nabi Muhammad tok. Niki kejadian ini sami tentang kejadian ini Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman niki saking yakinnya terhadap pemberian Allah, rahmati Allah. Ngomong la atufanna azwaji. Ini sih mengatakan 70 istrinya, ada yang mengatakan 100 istri. Kan jumlahnya kan 1000 istri ini Nabi Sulaiman. Tapi sing waktu ini kudiniati aku akan mengumpuli istri-istriku semalam biar nanti jadi anak, terus anaknya akan dijadikan panglima perang, ahli kuda. Ahli kuda. Ngomong wong sing ahli, penasihati lah, guru spiritual yang terdekatnya ngomong. Kul insyaallah, bukan ngomong. Kul insyaallah ya, di Nabi Sulaiman ini diperintah dia ngomong insyaallah, bukan ngomong. Ayo terjadi temenan gitu. Jadi dalam semalam iso ngumpulin bojone jumlahnya 100. Kalau pikiran juga kira kuat. Sepleh. Enggak kerja setahun. Komisi Nabi, kekuatan Nabi ini dibanding wong biasa itu 1:100. Ini kekuatan Nabi. Jadi digilir temenan dalam semalam itu 100. Tanpa ngomong insyaallah. Jadi tujuannya gak ada keturunan sing jadi ahli kuda, ini panglima perang, pimpinan perang kabeh. Empun setelah terjadi ngoten, hari hamil temenan, giliri bojo 100 niku hamil temenan kabeh. Di dalam sama lho, bingung bidane. Terus hamil temenan, hamil kabeh 100. Ternyata nopo setelah lahir, ternyata gak enek sing jadi menung. Setunggal tok sing jadi tapi setengah menungso setengah boten. Nah untuk bayang loh, sekelas Nabi, sekelas Rasul, bi Allah lek keliru langsung dihukum kayak ngoten. Paham nggih? Bi Allah dihukum. Bayang loh lek kira-kira kula panjenengan. Duwe anak, gak jadi anak, hamil. Tak bingung, sing meriksa mawon itu bingung. Nopo malih pas ngidam, tapi untung istri Nabi Sulaiman banyak pasukan ini. Nopo, jadi
Ane anak sing lahir setunggal tapi ini separuh ini menungso, separuh ini kok. Bayang lo sekelas Nabi dan Rasul diuji kok. Maka ini ujian ini menungso ini macam-macam. Bayang lo sekelas Nabi Muhammad, okay? Biasa jujur mulai si alim, bisa nilai ngomong pasti terjadi, moro-moro ditegur oleh Allah, dicabut kepercayaan ini. Sebentar 15 hari. Bayang lo nih. Lek wong gak biasa jujur, ya gak masalah Pak, setahun aja gak masalah. Terus lek wong gak biasa jujur, lek kula lapat jenengan umani keliru, aduh nyuwun sewu keliru. Tapi sekelas Nabi Muhammad jenengan wis kadung terkenal al-amin. Kira-kira dono wae pikiran iki. Terus niki mentale wis jatuh temenan. Dan iki ujiane meno intine nopo? Kejadian-kejadian ujian sangko Allah niki. Kan di kelurahan panjenengan kudu siap diuji nopo mang, diuji rezeki, diuji anak, diuji suami, diuji pasangan, diuji tonggo, diuji rencang, wis diuji macam-macam. Bayang lo jenengan, lek gak istri suami, lek gak suami anak, lek gak anak sehat tapi istri rezeki ini, rezeki ini ono sakit. Wis enek rezekine enek, anake sehat, bojone aman kabeh tonggo. Terus boten dulur. Terus cetoy. Niki ngajar nulungan panjenengan siap mental ngadepi uji. Intine nopo? Dalam keadaan diuji nopo mawon, kuluran panjenengan ojo sampai tinggal Allah. Terus ibadah. Terus istiqomah sholat, istiqomah ngaji, istiqomah tingkat no iman takwa dumateng Allah. Lek sedoyo wis ujian kabeh. Nah, ini kuluran panjenengan kelanten benjing kula panjenengan akan dimintai pertanggungjawaban dhewe. Gak ada urusan di wong liya oleh wong meninggal. Jadi gara-gara gak ngomong insyaallah diuji ngoten. Wa qur rabbaka idana lek iling, lek pas lali iling wa Allah. Wa qur iling Tuhanmu ketika lali. Ini kudu upane pas janji, pas ngomong, gak ngomong insyaallah iling wis oleh 3 dino, iku sik tetep dianjurkan ngomong insyaallah. Wa qul asa ayyatiyani rabbi di aqraba min hada rasada. Wa qul kata Muhammad, asa mudah-mudahan Allah memberikan petunjuk dan yang lebih dekat kepada cerita ini Ashabul Kahfi dengan kenabianku, jadi memberikan hidayah. Wala bisufi kahfin salah sami hati sini wasdadu isma. Jadi ini sing ngomong itu 300 punjul 9 tahun. Jadi ini perbedaan. Sing 300 niku Komariah, Samsiah. Sing 309 niku Komari. Jadi ini hitungan beda. Paham? Ini kayak Hijriah di Masehi. Kan lebih kata budi, lebih kata Masehi. Lebih kata Masehi dino nih. Dihitung setahun. Lebih pinten. Lek nomor lek Hijriah kan pasti hitungan. Pasti nggih. Lek enggak 29 30 kan. Lek nomor lek Masehi iso 28 29 30 31. Jadi ini perbedaan lihat teng Al-Qur'an, lihat teng niku kitab-kitab niki ada Samsiah, ada Komari. Lek Komariah tafsiran itu mriki adalah salah samia 300 tahun. Tapi lek Komariah 309 tahun. Jadi tergantung sing itu. Qulillahu a'lamu bima labisu lahu waibus samawati wal ardi absir bi wa asmi. Niki sami perdebatan piro Allah sing Maha tahu. Jadi inti niku kululan panjenengan enggak usah memperdebatkan hal-hal teknis ngoten. Nek teknis iki piro-piro ni yo padha berbeda tapi inti nopo Allah menunjukkan dumateng manusia bahwasanya janji Allah benar, ada kebangkitan dari kubur, bukan hanya ruhnya tok tapi fisik dibangsulaken dibalik akan balik fisik ini. Contohnya Ashabul Kahfi macam-macam. Kul Allahu a'lamu bima labis. Katakan Muhammad, Allah yang tahu berapa lama. Tahu wa ibus samawati wal ardi absir bihi wa asmi. Dialah Allah yang mengetahui
tujuh langit, tujuh bumi. Yang tersimpang, yang tidak nampak, tujuh langit, tujuh bumi. Jadi kalau pikiran gak usah terlalu debat nih, kisi kalau bolak-balik ngaturakan, nopo kok kati debat masalah di luar dunia. Wong tujuh langit pertama ae podo gak ero. Tujuh bumi ini sing rupun bumi kedua. Bayang dong, asale kula pikiran teko Bumi. uripe teng bumi. Nggih, uripe teng bumi mulai lahir sampai mati teng bumi. Kira-kira wis enek sing ero bumi pertama ngono. Iki bumi pertama, iki bumi kedua ini. Boten enten. Sampai dulu lek meninggal kan. Ero paling ketok ya. Iki tujuh langit kayak iki bentuke, tujuh langit, tujuh bumi bentuke kayak ini. Dan kalau bikinan gak usah perdebatmu teknik. Ya kayak wingi Allah menciptakan langit mau bumi 2 hari ya. Lho kok iso kok sik 2 hari apa bro? Gak usah ngoten iku wis sunnatul. Allah kan pengin berkehendak menungso iku kok diciptakno ngono ya kok gak ngono ae. Kan ngoten pun padha ngoten. Terus mboten. Jadi iki konten usah didebat. Ya sak mari-mari. Wong menungso urip disuruh golek mangan, golek ibadah, golek sango kangge akhirat. Kok malah sing diramekno teknis e. Menungso kok ini irungi ngono, iki kok mlakune ngono. Iki gak usah bahas niku. Niku wis sunnatullah. Allah yang berkehendak. Jadi Allah yang Maha tahu kalau panjenengan gak usah terlalu rami-rami urusan berapa lama nih guys, percuma itu ngentek waktu lah. Sing dibahas niku apa? Sholat itu kalau dia nggak pakai sujud ya apa? Sujud ngono, ruki ngono. Kudu ni kalau lan panjenengan apa? Allah kok apa hikmahe perintah apa hikmahe perintah sujud. Lek ngoten kan penak, paham? Lek bahasa ni kalau pingin ro hikmahe ruku, hikmahe sujud, lek sing dipikir kok perintah sujud ngono ya. Apa kayak ini udah pembahasan haji, kok ini lempar-lempar jumroh barang dulu. Oh kayak arek cilik lempar-lemparan. Terus apa? Tulinan temenan gak dipikir. Terus bayar larang-larang, antri nih suwe-suwe, tiba itu beriku milih kerikil lah. Itu dibahas kalau jenengan, ruwet lah. Hikmah, sing dipatosaken hikmah. Oh buah hikmah. Allah memerintahkan kados ngoten. Absir bihi wa asmi, hanya Allah yang maha melihat dan hanya Allah yang mampu maha mendengar. Malahum min dunihi min wali wala yusrifu fi hukmi ada. Tidak ada bagi penduduk langit dan penduduk bumi selain Allah yang mampu menolong. Entah malaikat, entah bumi, entah sedaya surga neraka, gak enek sing iso menolong. Wala yusrif fi hukmi ada, dan tidak ada sekutu bagi hukum Allah, kekuasaan Allah, keputusan Allah. Pasti gak enek sing iso nandi, sing nyampingi gak enek, hanya Allah. Setunggal. Namun Allah li'anna waliyun anisarif, Allah tidak perlu teman, Allah tidak perlu sekutu, Allah mampu segala. Makanya segala-galanya Allah. Watlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbik la mubaddila li kalimatihi wa lan tajida min dunihi multahada. Bacalah Muhammad apa yang telah aku wahyukan kepada engkau dari kitab Tuhanmu, jadi sampai no Quran. Jadi Nabi Muhammad ini digengken nyampe no Quran. La mubaddila li kalimatihi, tidak ada yang mampu mengganti kalimat-kalimat Quran. Walan tajida min dunihi multahada, dan tidak ada tempat mengungsi kecuali selain Allah kepada Allah. Kecuali kuluran panjenengan lek pingin sukses, pingin selamat, maka mengungsiyo Quran. Dan mintalah petunjuk Al-Quran. Lek pingin selamat. Gak enak lian ini kuis, gak enak tempat untuk beristirahat atau untuk mencari panduan atau menuju kesuksesan hidup dunia akhirat. Kuluran panjenengan butuh kembali kepada Al-Quran. Jadi Quran ini dikengkeng si Arno terus menerus. Dikengkeng sampai bacakan Quran, terus baca sampai Quran. Siar agama ini gitu. Gak usah mengenal waktu, gak usah mengenal, terus ada ojo sampai berhentinya kuluran panjenengan nyi Arno Quran. Karena
Antar wis kuncine teng mriki. Nek kula panjenengan lepas Quran berarti wis tandai kula lan panjenengan teng akhirat tidak akan menjadi orang yang sukses. Naudzubillah. Mugi-mugi kula lan panjenengan kali Allah diberi kekuatan, sabar, istiqomah ngaos Al-Qur'an. Jadi boten dikaji ngoten masa kula bikinan ero. Rasulullah masa kula bikinan ini perdebatan Ashabul Kahfi paling mulai sini suroi suruh kafir. Sopo suruh kafir? Yo modal mung sinen gua. Tadi boten to. Enggak ini perdebatan. Wala yusrik fi hukmi ahada. Wa ma uhiya ilaika min kitabi rabbik la mubaddila li kalimati. Niki napa nggih? Allah memastikan Nabi Muhammad ini kadang minder, kadang gak kuat dengan ujian-ujian yang ditujukan kepada Nabi Muhammad. Dikira ujian ini gampang kan? Dikira gak, kalau dengan kayak kata ngaji ini tantangan ini kata kan? Macem-macem, macem-macem. Terus kalau dikira pas pena terus kadang nih, kadang pak pikir, kadang gak iso mikir. Kati belajar, tak paksa. Masalah saking katai, kati belajar mawon rumah. Tapi terus minta ke Allah pun sampai iki lepas. Lek urusan dunia lepas, kalau bikinan pasti meninggalkan dunia. Tapi lek urusan akhirat lepas kalau lan panjenengan akan rugi sak lawan. Terus nawa lek urusan dunia kalau bikinan lepas, besok golek relasi dia ini sih iso. Tapi lek urusan akhirat kalau lan panjenengan lepas, kalau lan panjenengan gak iso balik mah. Lama sholli ala Muhammad. Kami bermacam-macam permainan. Kayak Nabi Muhammad baca terus. Buat rumah uya ilaika. Wes Muhammad, gak usah terpengaruh liani, konsisten terus. Kebayang Nabi Muhammad saking gencar-gencar dakwah, si Bella meninggal. Siti Khadijah. Saking gencar-gencar meninggal, si benteng hilang Abu Thalib. Bayang tuh. Minta lo minta. Wong ancaman ini kayak, tapi Nabi Muhammad selalu berdoa, Nabi Muhammad selalu tawakal, terus berdakwah nyampe no agama ini Allah. Lek sing terjadi lian ini ku uji. Lek kesalahan kayak ini ku bau, contohin Nabi ketika gak turun wahyu malih susah, mau gak tahu gorok, moro-moro, gak napa moro-moro blek, ku susah, tapi tetap tawak. Lek kula bikinan nggih ngoten. Yo nopo keadaane pun ngantos ibadahe sing tetep nggih. Seandainya wong namine menungso salah ya pasti. Ene sing menungso gak salah, gak duwe salah. Sedaya nate nglakoni kesalahan. Termasuk Nabi Muhammad nggih dilalekno. Wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajhah. Niki nopo? Sabarlah Muhammad, tahan awakmu, kumpul di wong-wong sing selalu berdoa kepada Allah pagi dan sore, yuriduna wajah. Dia ibadahnya hanya ingin ridho Allah. Wala ta'du'aina ka'anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dzikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuqa. Ojo sampai ngelirik pandangan mripat ini. Ojo sampai berpaling pandanganmu meninggalkan orang-orang yang istiqomah ibadah, yang ikhlas. Justru engkau berpaling kepada orang-orang yang mengincar keindahan dunia. Ini uang, ini asbabun nuzul ini. Asbabun nuzul orang-orang pimpinan kota Mekah tuki ke Nabi Muhammad, suat. Wahai Muhammad, kami ini orang-orang mulia. Kami ini kalau seandainya kami ini masuk Islam, maka rombongan kami akan akeh masuk Islam. Jadi iso mempengaruhi masa. Lek aku gak mlebu Islam, yo wong-wong liyane gak kira masuk. Tapi aku nyuwun saran, aku pengin lungguh bareng misalnya, tapi syaratnya wong-wong sing kere kuwi sing gak duwe. Dan iku yang namanya Bilal, Salman Al-Farisi, napa namanya? Hobab nggih. Habab sing kata lah sing alus supani lho. Dan iku gak duwe pakaian iki namung setunggal. Jadi sing dipakai niku kuto, keringetan bisa.
Bayang oleh orang-orang napa niku? Habasa napa jenenge sing nyuwun sewu kira-kira niku. Dari utopia, negria toko negria, utopia, sing bagian ini ngono. Toko Pakistan, lepas kemangan ini kan daharan ini kan berambang. Orang lain mau kan napa bau ini kan bukan sami, gitu kan? Tapi lek kalau komunitasnya ya pepet, nah. Tapi lek awal-awal kan beda. Orang-orang kaya ngoten, Salman Al-Farisi toko Persia. Terus anu niku sinten Bilal niku toko Utopia lah, orang-orang hitam niku. Keringetan kelambi ini situ to. Bentinu kadang biniku, lek kira-kira kula lan panjenengan ana kanca kelambi situ ae. Kira-kira sabar ngoten. Padahal nyengkre di tengah ya, enggak kumpul iki ya. Dan Nabi Muhammad nggih ngoten. Paham nggih? Nabi Muhammad niku ngoten. Nek wong suki-suki teko awake Muhammad, aku gelem lungguh sampean. Nek aku masuk Islam, jamaahku, umatku akan masuk Islam kabeh. Sak kabilah lho. Hari nopo? Tengah hati Nabi Muhammad ingin, kenapa cek melebu Islam? Untuk meninggalkan orang-orang sih ini anggaplah orang-orang gembel jamaah sing gembel, tapi jamaah gembel ini si bentino kumpul Nabi teng pundi-pundi Nabi deh tapi gembel kelambi ini situ gak duwe nopo-nopo. Dan Nabi Muhammad tengah ini hampir terpengaruh, hampir terpengaruh. Kenapa? Karena tawarannya aku gelem ngaji di sana melalui Islam dan rakyatku tak ajak Islam kabeh. Api syaratnya aku gawe no majelis dewi. Gak kumpul awan, golek masjid dewi. Berapa majelis deh? Kalau mamani hari Ahad, kalau nyuwun hari Senin khusus. Gak gitu Pak. Ini komunitas elit. Nah ini kan rapor, kan trennya nih. Hari turun lah wayu nih, bayang nih. Kalau bikin ngangkit sikap. Selama kan kalau kan seringnya toh. Selama hati kululan pancingan milih-milih konco. Selama hati kululan pancingan milih-milih teman. Terus enggak memandang teman ini ukuran iman nih. Berarti hati kulo bikin dengan ini penyakit. Tahu bubir. Ini lek boten ngaji Quran. Kulo bikin lek boten ngaji teng ulama warasatul anbiya. Paham nggih? Enggak mau tapi ulama warasatul anbiya. Boten angsal tuntunan sing kados makan kululan panjenengan lek tambah hebat komunitasnya, tambah kaya, nopo malih tambah mobil mewah, nopo malih sumbangan kata langsung rumukso tambah mulia. Terus nopo boten? Lek kula bikinan tambah koncone sing sugih-sugih, hidupe mewah-mewah, jabatane tinggi-tinggi, kula bikinan perasaane langsung tiang sing paling mulia. Terus nopo boten zaman sakniki? Niki lek boten ngaji Quran kula bikinan sesat teng akhir. Makanya teng surah Kahfi sing nanti kula sampeyan mangke teng akhir nggih, teng akhir tak ulangi malih niki. Kranten karakter menungso niki sakniki terlena dengan dunya kan, terlena dengan popularitas kan. Dan termasuk Nabi Muhammad ditawari di orang-orang tokoh besar. Lek sampeyan Muhammad melok aku, gelem aku melok sampeyan lepas wong-wong iki. Aku gak gelem kumpul lebih aku tok, di jamaah aku tok, atau rakyat aku tok, aku masuk Islam. Ternyata Nabi Muhammad ingin terpengaruh. Hati ini terpengaruh. Hari turun ayat ini, wasbir, sabar Muhammad. Niki keputusan Allah. Allah ngatilah opo, suki miskin, wong Allah sing nyipta, kok sampean mendatang mereka. Kata Allah kan ngoten. Ojo, sing penting meskipun kira ibadah kepada Allah itulah yang paling mulia. Inna akramakum indallahi atqakum. Sing paling mulya niki senis klambi niki, sing paling mulya senis dunyane, sing paling mulya senis jabatane, sing paling mulya senis kecerdasane, sing paling mulya adalah ketakwaan. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi kalau dan panjenengan bari terang ngoten yo pancen kaya belok. Terus lawan mari diterang ngoten pancen lawan sing ati niki lho. Pancen terpengaruh ngagungno wong-wong suki. Terus kan. Nek suki alaknya apik kalau bikinan kagum oleh. Kenapa? Karena imani apik, takwani apik, alake sah. Karena sing ngagumi bukan kagumi karena wong iki tambah hebat ya Allah. Jika itu wong iki malah tambah luar biasa.
akhlak. Tapi lek kula dengan krono terpengaruh karena gaya hidupnya, harta yang dimiliki, dan yang namanya hati kula lan panjenengan sakit. Si sakit apa? Hati ulah. Kadang sakit, kadang kambuh ngoten. Pembaca kula dengan ini luar biasa. Wis urusan dunia entek wis apa. Lalu mari kocok-kocok di pejabat. Ngaji kayak ngoten ya gak kira gelem. Terus kan? Ngaji opo. Ini giling Nabi Muhammad wis terjadi zaman si eta mah. Bahkan dalam Quran diceritakan nabi-nabi dihina di para umat. Di pengikuti sampean, wong kiri-kiri pengikuti sampean. Terus Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, orang-orang yang memiliki kekuasaan, kekayaan, gak tahu mendukung orang-orang yang berdak. Lek umpamane wong kaya, milo Pak Ngaji, pancene ngatur-ngatur ya. Les mboten. Krono awake sugih iso nyumbang sembarang, kiai ini diatur. Dan kiai ini gelem bisa. Lawan soli agama. Nah ini kalau kadang mikir oleh awal-awal tidak tahu jejak sopo, Quran tak woco. Quran tak woco gelem terus gak gelem ya wis turu. Lawan soli agama. Lha nopo nek wong ahli nyampe no agama, kok atine terpengaruh dengan dunia, pasti sing disampaikan lu keweden. Kate nerangno ngono suka. Terus lho kan kate dirangno ngono lha Nabi Muhammad ge ngoten. Lek melo hilanglah, yo nopo perasaan hilang, yo nopo perasaan Salman, tebe-tebe teko Persia, melaku teng Mekah Madinah. Dan anak pejabat nih, anak orang terhormat Salman ini, iso jadi budak, pingin masuk Islam. Maka itu Allah dihargai. Giliran orang kafir Mekah tawar menawar kate masuk Islam. Lebih nyari dosa tawar menawar, gelem yo ngaji, yo gak gelem yo wis turu ngoten. Paham nggih? Gelem yo ibadah yo gak gelem urusane wong besok urusane dhewe-dhewe, tapi kalau pikiran gak ada prinsip, sing penting terus nyampekno agama ni Allah. Nyiarno agama ni Allah dalam kondisi napa mawon. Insyaallah. Selama sing gelem ngaji, wong sing loro yo ngaji. Wong kula tepi-tepi yo ngaji, kadang wong limo sing ngaji. Ngaji nyampe ngantang lho. Wis kene udan bilang. Ya Allah. Nyampe tepi wong limo ae. Ya Allah, gak ngaji wong idano. Tapi ngaji wong limo. Sekarang sampai Nabi tengkoke niku iling niku lho. Mi udan banyu ae. Udan banyu. Nabi diudani batu balik malih. Ngono kae sing melok. Orang limo melok sik alhamdulillah. Ngono sik dikemangan to yo. Ya alhamdulillah. Orang limo. Ya Allah. Iki bukan di kululan panjenengan wis pokoke kula kan tadi no prinsip. Selama kululan gak enek undur, gak enek nopo kudu ngaji. Kudu ibadah. Wala tak doa, ojo ngelirik liyane, enggak tahu. Ojo ngelirik dia, wala tak ini pesennya Allah. Ojo ngelirik liyane Muhammad, sabar obi wong-wong sing ngaji. Jadi kalau punya ojo mandang ya, urusan teman, urusan selama meningkat mau ke saya nilai apa di mata Allah, itulah teman yang serba teman hakiki. Dunia akhirat akan bertemu. Tapi kalau panjenengan lihat sing dinilai dunia nih, maka pertemanannya bukan akhirat, tapi pertemanan dunia. Kan dunia mau gak iso awet. Terus nawalan, lek pun sing dilirik urusan dunia. Maka nih kuluran panjenengan pelajari teman. Wala takduaina kanku. Ojo berpaling pandanganmu kepada selain mereka. Jadi selain orang-orang yang telah istiqomah ngerencani mentang-mentang ini undangan istana, majelis ditinggal. Ini kita tangani orang yang kadung payu. Nah sebenarnya tantangan ini kalau gitu nek tantangan di kulo kaya niku Pak ini. Iki lek undangan, rami undangan tapi ninggal rutinan. Lek milih undangan amplop tebel Pak. Lek milih rutinan ikhlas. Sosial. Niki sing dipilih pundi, sedangkan Allah seneng istiqomah.
Istiqomah. Milih pun dikira jenengan tok sing diuji ngoten. Jenengan gak ngaji, waktu sibuk kerja. Dikira wawan. Gak ini ujian sami ini ujian sedoyo ini ujian cuma tergantung pribadi masing-masing. Nah kan ini kuluran panjenengan selama lebih dengan gak ini kegiatan sing berdesak pun sampai tinggal masalah nopo mawon kula panjenengan utama no ibadah dumateng Allah. Amin Allahumma wala tutik niki lanjutannya ayat niku wala tutik man alfalna qalbahu an dzikrina. Ojo manut nang wong sing atine tak lalekno untuk mengingatku. Jadi ojo manut, ojo melok wong-wong sing atine dilalekno bi aku kata. Atine ngejake dunia to, aja ngejake kelenceran to, ngejake pokoknya urusan yang tidak bernilai di mata Allah. Andikrina, paham nggih? Andikrina. Ya oleh ngaji temenan ya rasa-rasa wong. Baru nek ngaji-ngaji nopo biasa baru sing kompak kan. Tapi nek dijak istiqomah temenan gak kira ku. Wala tuti man alfalna kata. Ojo manut nang wong sing atine tak lalekno untuk mengingatku kata. Jadi kata wong iki gak kuat ya istiqomah. Dia ini nawak tu ni gue, aku Muhammad kan lah ngaji di sampean. Tapi tempatnya dia ngatur-ngatur. Walaupun ojo manut, ojo manut. Wattabahu dan dia mengikuti kesenangan, kesirikan. Wa kana amru furuto dan urusan hidupnya dia selalu berfoya-foya, berlebih-lebihan. Ini senang san. Jadi kan kasarannya ngoten. Lek enek keterangan agama sing gak nguntungno, lek gak ngenakno, enggak iman. Lek ngenakno awake, waduh seneng. Makanya kata di akhir zaman ini, lek ngaji sing enteng-enteng ae. Dia mau ngaji enteng. Bener bener. Lek ngaji aja ninggal tingkat no iman. Ini kan ngoten lek ngaji ini. Bener bener. Dosa ojo diremeh. No. Iki lek ngaji istiqomah, lek ngaji tempat umum yo ojo. Wis pancing-pancing mau santai. Pokoke sampeyan sing penting gelem dikir wae. Mau istiqomah boten. Lek pun ngaji istiqomah kaya kula pitinan ngoten, kalau isih jalu enteng-enteng mawon berarti kurang nih. Paham nggih? Wa bi Allah wa la tuti man alfalna. Ojo manut nang wong sing tak lalekno. Jadi bi Allah pancen ditutup ati yo. Naudzubillah. Kulo jenengan lek gak gelem ningkatno iman, bi Allah pancen gak kate dinaino kalau kelas ngono. Kulo pengin kumpul nabi no mboten? Nggih. Temenan. Wis pengen istiqomah ngono ge gak pengin kumpul nabi bahaya wae. Maka nih kulo banyak kulo sering nyaturaken lek enek keterangan agama, Al-Qur'an, hadis, kulo ngaji nerangno kok abot. Jenengan boten saged ngelakoni, gak usah protes, malah istighfar. Ya Rabbi ya Allah, kok abot temen pengen nyampe jenengan, kok abot temen pengen kumpul nabi, berikan kekuatan ya Allah. Ya Allah. Iki ngono. Padahal kulo pikir wah jadi abot ngono sapa sing gelem jare. Kok iki ngaji iki nerangno niki jalan nopo? No jalan menuju tempat sing tinggi. Terus no boten? Lek kula pitinan pengin boten kumpul nabi, enggak usah salat lek ning target surga. Cukup lek sumbu tangi. Salat mari turu maneh. Apakan enggak usah salat teng masjid, cukup salat teng griya lek cukup. Terus no boten? Salat teng griya kula lan panjenengan. Sing penting 5 waktune salat, poso Ramadan poso, sing halal dilakoni, sing haram ditepi, dah halal jan. Alhamdulillah. Pengin niku napa boten? Oh, pengin. Ya apa ya? Pengin sing lebih. Pengin sing kumpul nabi. Pengin sing kumpul nabi kula pitinan kudu berperang teman-teman. Pakai waktu untuk mengkaji Al-Qur'an. Kenapa? Karena setiap ayat dan huruf Quran itu akan mengantarkan derajat keluar panjenengan teng surga ni Allah. Tambah kata ayat sing kula panjenengan baca kaji, maka tambah dekat dengan Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Ngoten target seni surga awalata ini Pak. Targetnya adalah kumpul nabi. Amin Allahumma. Amin. Pengin nomor berapa?
Insya Insyaallah. Wattabawa wa kana wa kullil haqqu min rabbikum. Katakan Muhammad, kebenaran dari Tuhan. Faman sa'a falyu'min wa man sa'a falyakfur. Inna a'tadna naran a'ta bi syurajika wa idyastaghithu yuwasu bima'in kal muslim kal muhlil yasbil wujuh bi'sa sarabu wa sa'at murtafaqa ila akhir ayat. Ini terang hadis di bab istiqomah ini. Mantun bab tawakal terang bab istiqomah. Fastaqim kama umirta kata Allah dalam surah Hud. Istiqomahlah kalian sebagaimana aku perintahkan. Kata di ayat-ayat sing terang istiqomah. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Jadi orang-orang yang mengatakan Tuhanku Allah kemudian istiqomah, maka akan didatangkan malaikat. Dia menjanjikan jangan takut, jangan susah, dan bergembiralah. Jadi tandai wong sing istiqomah ini akan bergembira langsung dengan surgane Allah. Yang penting istiqomah. Namu awliya'ukum fid hayatid dunya. Aku adalah kekasih-kekasihnya kata Allah. Malaikat Allah dan para malaikat menjadi kekasih-kekasihnya orang-orang yang istiqomah. Oleh istiqomah kekasih Allah. Walakum fiha ma tastai, dan bagi kalian apa yang kau inginkan aku akan turuti. Dek wong istiqomah, janji-janji Allah akan diberi. Nuzulan min ghafurir rahim, mendapatkan tempat ampunan dan rahmat. Pun ini ayat yang kedua. Innal ladina nih al-aqab nih beda-beda. Fusilat tengkun. Ini ayat-ayat yang menerangkan surah istiqomah. Innal ladina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu fala khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Ulaika ashabul jannati khalidina fiha jazaa'an bima kanu ya'malun. Orang-orang yang mengatakan Allah Tuhanku kemudian istiqomah, dia tidak akan takut, tidak akan susah. Tenang, Bang. Lek wong istiqomah iki kan tenang. Dan mereka menempati surga. Lek tengah yang dia ini ta'asqainahum ma'an wa taqwa. Jadi akan minum kenikmatan. Jadi ibadahnya menjadi nikmat. Buat hadis tunggal an Abi Amrin wa qila Abi Amr Sufyan bin Abdullah radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah qul li bil Islam qala la as'alu anhu ahadan wa yuraka. Ya Rasulullah, katakan kepada engkula tentang Islam dengan kata-kata lek mantun didhawuh dengan setunggal mawon kula boten taklet malih. Dari ini sahabat ini boten taklet malih teng liya punan kula minta ngamal ngene. Napa dawuh Nabi? Kul amantu billah summa istaqim. Kul kata amantu billah. Imanlah engkau kepada Allah kemudian istiqomah. Jadi iman iku lan panjenengan istiqomah terus kembangno, ngoten Pak. Kembangno istiqomahno amalan ibadah kewajiban dumateng Allah. Istiqomahno. Lek pun istiqomahno insyaallah akan termasuk kalau panjenengan menjalani tahun baru niki, mugi-mugi ke depan kalau lan panjenengan saged istiqomah, saged husnul khotimah. Terus yang paling utama malih puasa ngoten. Insyaallah. Sing dereng puasa pokoke ini kesempatane puasa. Kemana pokok utama ini ku sangat ageng nggih puasa Asyura napa? Pahalanya 10.000 malaikat dikirim ibadahnya 10.000 malah podo 10.000 wong haji dan umrah. Iki fadilai puasa Asyura. Podo wong berperang 10.000 mati termasuk enek santunan ini termasuk enek santunan. Kata boleh tempundi-pundi enten santunan dan mriki enek acara musliman itu enek santunan. Dan orang yang nyantuni anak yatim iku setiap helai rambutnya iku menaikno derajat teng ngersane Allah. Dan iki keutamaan kula lan panjenengan. Kula nyuwun ngapunten nyuwun sewu boten saged menghormat jenengan sakniki nggih. Jadi termasuk enek ujian kula niki lari-lari sakit. Iku nyuwun ngapunten saestu
Bukan berarti krono Muharram boten. Muharram gak hormat ta. Kelantan jenengan iki tamune Allah. Dikira tamune kula jenengan iki tamune Allah. Kula niki pelayane khodimul majlis. Pelayani nek tengah Masjidil Haram niku khodimul harama. Jadi tamu-tamu Allah niki wajib dihormat. Ternyata kula niki boten saged sakniki. Nyuwun ngapun. Tapi mugi-mugi kula lan panjenengan kali Allah tetap diberi keistiqomahan ngaji Al-Qur'an. Ngantos husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Ya Rabb